Hi, hello, kardom, pini puthot chetonglonang neli YouTube channel along, lasi kadokave aphanta neli ahin pen kardom de ho. Pini neli dambom lake West Karbi Anglong, non dambomlo jo, le daprangpo. Pini kelang nami lake Vikulangsun pu Ronghang Rongbona si do lake, adung hetlo, lasi non nelitum dambomlo, amat le daprangpo, lasi nanglitum aphanta paklangpo Vikulangsun kosonlo ma, ko-an nong kelang melo ma, nanglitum aphanta paklangpo, lasi nanglitum hedi neli channel he like, subscribe ta ver today, ako nang support ver nangpo, kardom. Finally nelitum nangle-iklo jo, la vlog tovar damlote lapu ke Ronghang Rongbong arong lo, hapu damlote, anpar ke laso tovar abang ke, kenelo la Vikulangsun he. Kedam tovar lo, akimi lang ke non si semar lok lang, anpar ke monit ta dopik pu jalo, chethangpik adim ta, nelitum pini si first lang kedam mi, chethang omat nelitum ta damtung relo jo, langme-o jibon nangpaklangpo, le lote nangpaklangpo ladak pen, non dak pen entry fees pinangji jo. Four wheeler, pine four wheeler ta car ta do, 100 ta do, Bolero, Sumo, pine angton pen kaprek kaprek ador dopik an jo. Bahut thanda iyat botah. Non abang ke jo adim abang nangpaklang unpo athema nangle chitlo, adim abang ke chinidet amat hedi adim along nanglelo, anpar ke non abang ke gari abang ke pon asor avelo bon, non daksi pasangpo gari abang ke, aphrang nang ke arleng omat hedi, amat hala dak abang ke gari pon asor avelo, nelitum lasi dak gari pasangpo, anpar ke nangpaklangpo de ho. Adim abang ke lahenlo jo, non nelitum kaprek atovar pensi dampo ko jo, shortcut pu jalo. Arum and here tuk pu direct arum anlo damji, athema dak hedi shortcut atovar pulo tangte lahenlo jo, ekchun botlo abang kedam ong masi hedi bap ta thik krai anlo jo. Lahenlo ladak pen non nelitum dambomlo, arum an dampo de, arum pen nangpaklangpo dak hedi, harlong ta thepikpik an alang ta hedi ha, harlong angsong pen aklo lahai a-view hedi langmepik. Lasi nanglitum hedi laso video lang pame non nangpaklang bang ton pen. Anpar ke nanglitum hedi December lote nanglitum dak vangmepo. Ok han pine hor ok chovanlo, dak chitun chodang pen cholongpo, picnic place lo lahenlo, langsunlo, Vikulangsunlo, non nangpaklangpo de a-view nangpaklang-etpo. Jo lahenlo jo guys, langtha jo, langmepik jo, langtha jo. Wah. Langme-o di, non a-view nangpaklang-etpo angton pen, la abang ke nijir polo ni, nelitum non arum kehir longlo. Non arve jang chitso, arve jangson le dingli, pian po dak ke jo, langmepik a-view hedi, non nangpaklangthupo, langnon de. Jo lang ta chithingpik, alang nangkeli hedi, fast pik an, chat pik an jo, alang hedi, lirpik anlo jo, kerosene alang ason thotlo, semlo ta video along ke paklangkle hedi adum pen, ho, nai theklonglo, kerosene alang ason thotlo, lapu abang ke, han an kechotun a-place lo jo, mihip ta dotanglo, non December, January lote, dak ke adim chejang jelipo, monit thipik, dopik an dak ke monit hedi non, kevang side lo non December pen chengpo la, lasi nanglitum ta vang-ik hadak Vikulangsun along de, nangpaklangthupo he dopik lang pak pak. Koson ho donmarlitum, langme-olo ma? Athema ladak ke hedi ili Karbi Anglong, Karbi arong si dolo, lake West Karbi Anglong Hamren along si dolo. Rongbong Ronghang nat si dam nang atovar abang hedi sita hala pan lenang ne he adung hetlo lasi nanglitum ta vang-ik tha January along dak nanglang-ik tha a-place mepik picnic chovang-ik tha nanglitum ta kadokave sita. Anpar ke non next abang ke neli nangpaklangthupo, dolang, non nangpaklangji, lason hedi langsun dopik lang, lasi non neli kedamji abang ke non pathi thekthe lang athema, dampo nangthanthupo, non labe lang keli abang hem palang long jo. Athema lang keli ta langmepik, acha alang ta chithingpik mati di. Jun ta jun melo laso alang ke athema natural alang lo, local lo te, mane langroi alang ke jun mepik mati, lasi nanglitum nang dak vanglo tangte lang kevanve ta chok, laso alang ta jun me ho. Koson ho donmarlitum, pini a-video ke langmepiklo ke di, lasi non pini a-video ke lapu-an si ingtonlo, athema nelitum kaprek adim nangpaklang damthupo non. To, lang nangpitha bhai. Koson long ke? Yo guys, netum gari pam avedetlo yo. Jo. Kangtinglo. Non ko-an lo apor? 4:15 lo dei. Amat jo, pama hotel lo. Tomon. Non lar nangpo. Expire dochitlo jo. Amat non la expire lo si thonpo. Apor ta dolo amat non kedam nai ta heloving la. Lasi non la expire abang si lagai nangpo jo, thon nangpo. Ne. Pu, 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 ba. Pu, ba. La, la, la.